Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Saya kesini buat interview kan? Now. Saya sudah membeli kamu dari Johan. Saya ini kreator film biru. Jadi saya ingin membuat konten dengan kamu. Apa? Gak mungkin. Mil, Mila, Mil. Sebenarnya abang masih cinta sama dia, Neng. Abang juga kagak mau jauh-jauh dari dia. Tapi apalah daya, dia lebih memilih karir dibanding abang yang rela setia nungguin dia sampai sukses. Ditambah dia selingkuh lagi. Makin gede aja abang. Yang sabar ya bang, semua udah takdir. Kan nggak selamanya yang dijagain punya kita bang. Contoh tukang parkir, walaupun dia punya banyak motor, tapi dia cuma bisa jagain bang, nggak bisa memiliki. Ya juga ya. Kalau dia merasa memiliki, ntar yang punya motor marah ya. Iyalah, sama halnya seperti jodoh bang. Kalau Tuhan gak berkehendak, gak bisa bang paksa. Yang ada malah jadi berantakan bang. Bener juga, Neng. Tapi walaupun perkataan Neng Baria bener, abang tetap belum bisa move on, Neng. Soalnya lumayan lama juga bang pacaran sama dia. Sama bang, Baria juga belum bisa move on dari almarhum suami Baria. Ya tapi mau gimana lagi? Dia udah gak bisa balik lagi ke dunia ini bang. Iya juga sih. Abang baru sadar, ternyata di balik kesedihan yang abang rasain, ada yang lebih menderita lagi dibanding kisah cinta abang. Cie, ada yang selingkuh nih. Buset dah, kadal bintit, nongol-nongol udah nyebar fitnah aja lu. Fitnah apaan sih? Emang bener kan lu selingkuh? Ntar gue bilangin Empok Caca lu, Mang. Wah, ketinggalan jamban ini dia. Makanya jangan mendem di rumah mulu, Meng. Buta informasi kan lu. Itu siapa bang? Udah, jangan diaru-aruin dia mah. Anggap aja sumpi pangsit, Neng. Buset, gue lagi ngurusin bini gue, Mang. Abis lahiran, jadi gue kagak tahu kabar dari luar. Makanya jangan asal jeplak mulut lu. Untung belum gue bagal pakai batako lu. Wah, mor amat. Emang apa sih mulanya? Kepo lu, ketek pompo. Tuh, giliran saya nanya dikata begitu. Ya udah, kalau kagak mau ngasih tahu, berarti bener Mang Duan selingkuh. Buset dah, gue udah putus. Paham lu? Nah, gitu dong. Terus ini siapa dia? Saya pacarnya Bang Doer bang. Buset, perasaan abang belum nembak, Neng. Biarin bang, biar dia nggak kepo lagi. Pasti Empok janda ya? Loh, kok kamu tahu? Dari bau-baunya udah kecium, Pok. Emang kalau janda gimana baunya? Yailah, bakarat sama si kandel mah lewat baunya, Pok. Segala bakarat dibawa-bawa. Udah jangan kepo mulu lu. Lu mau kemana emang? Iya, saya disuruh minta bangle, Mang, sama Waleha. Punya kagak dia ya? Udah, tahu dah. Tanya sono orangnya. Ya udah, jangan deket-deket ya, Neng. Ntar kesedot. Bibirnya dia kan kayak pakung. Hihi. Suwe lu, pentol korek. Bang, udah sore. Neng masuk duluan ya, mau mandi. Iya Neng. Mau dimandiin kagak? Kek. Emang Neng udah mati? Maksudnya mandi bareng gitu. Gombal mulu Bang Doer. Ya udah, makasih ya. Udah mau nemenin abang curhat. Iya sama-sama Bang. Buset deh, Lai. Udah mau tahun baru, kagak ada pemasukan sama sekali ini. Gimana mau bakar-bakar ayam kita? Iyalah, puyeng-puyeng amat. Ayam lu aja korbanin Dan buat bakar-bakar. Mata lu. Pacakan gua tua-tuanya itu koplak. Ya terus, bagaimana bisa? Wah, gua punya akal, Lai. Mau kagak lu? Lah mau, kalau ide lu kagak merugikan gua mah. Kagak lah, justru untung banyak kita, Lai. Apa emang ide lu? Gimana kalau kita mintain warga buat beli kipas angin sama TV buat di pos? Kan udah pada mati nih, TV sama kipas angin. Nah, kita jadiin bahan, Lai. Wah, ya juga ya. Tapi kalau Milan tahu gimana? Yaelah, sumpel aja sama cepean kupingnya. Ilo kagak denger dia. Setelah gue pikir-pikir, boleh juga. Tapi prosedurnya gimana ini? Pakai segala prosedur. Bawa aja buku sama pulpen. Ilok pada nanya warga. Udah, ntar malam kita pintain gimana? Ntar dulu. Terus kalau misalnya dapat banyak, duitnya buat bakar-bakar tahun baru gitu. Ngapa jadi polos banget sih lo? Kita pecah dulu lah duitnya. Sisanya baru buat beli ayam, buat bakar-bakar. Iya juga ya. Dasaran masih 2 minggu ini tahun baru. Ayo udah cabut. Ntar malam baru kita beraksi. Yoi, ayo dah. Wah, ternyata enak juga ya. Baru kali ini saya merasakan perawan. Walaupun sempit, tapi yang penting jos. Hehe. Ya Allah, ampuni hambamu ya Allah. Maafin Caca, Bang Doer. Kalau aja Caca dengerin nasihat Bang Doer buat nggak ke Amerika, pasti Caca nggak kayak gini. Semua udah terjadi. Menurut lu gimana, Wer Beria? Demen kan lu? Eh buset, main demen-demen aja. Kagak semudah itu, Nya. Habisnya kemarin lu seneng banget romannya ngeliat dia. Seneng bukan berarti demen juga, Nya. Itu mah respon alami aja, Doer. Jadi bukan demen bukan? Lah, belum, Nya. Kalau soal demen mah, siapa juga demen sama janda. Apalagi jandanya cakep, belum punya anak. Lah, terus ngapa lu kagak demen ayo? Eh dah, ntar dulu, Nya, yang buru-buru. Keselak Doer yang ada. Kita makan biji salah kali. Terus mau sampai kapan lo membujang aja? Kemarin kagak ngerti minta kawin. Giliran udah ada lawannya, kelincep lo kayak kiong rawa. Kan semenjak kejadian itu, Doer sadarnya. Iyalah, gimana kagak mau sadar? Orang lu gelintingan minta kawin, kayak bocah ledok minta beliin jimbot. Udah sih, Meh, biarin Doer mikir dulu sebelum semua terlambat. Semua butuh proses, Meh. Iyalah, pakai segala ngomong proses. Emang kita kawin pakai proses? Kenal sekali, besoknya langsung kawin. Gimana kagak mau kawin? Orang ayam mama perkaos. Abis ah, enakan itu sama nasi. Bagaimana ya? Hehehe. Udah ah, Doer mau mandi dulu. Pokoknya biarin Doer yang jalanin tanpa campur tangan siapapun. Kecuali minta modal buat kawin. Kek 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 kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu ya? Suaranya kayak pernah denger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya bentar. Lo Haji Romli. Tumben lo kesini. Ada pergerangan sih kawan. Kagak. Kebetulan lagi lewat aja gua. Ya udah gua mampir. Ya terus lo mau ngapain mampir kesini? Kalau mau lewat, lewat aja gitu. Anu, gua denger-denger dari Tolai sama Golden ada seorang janda ya ngontrak di sini. Pasti nyari janda dia, udah gua tebak. Kalau gua bilang ada, ntar diimbat sama dia lagi. Kagak ada janda yang ngontrak di sini. Dibohongin lo sama Golden Tolai. Masa ah? Tapi kalau gue cium-cium, baunya ada bau-bau janda muda di sini. Indera penciuman gua kan masih tajam leha. Ono kali no di kontrakan Hajiwan. Sekarang kontrakan gua kagak terima janda. Ya udah dah, kalau begitu gua ke rumah Hajiwan. Dah, aki-aki buat tanah, kenal buat janda muda. Tua-tua keladi, makin tua makin menjadi. Hehehe.